думам так же тоту доброту у шерцу, кед ю маш, думам же ю вше будзеш мац. Кед є гевта правдива и щира. А кед є лєм прето же би ше ю указало и лєм пре форму дагдзе приказало, вец така доброта, по моїм, страци ше. Нє будзе єй вецей. Я нє гварим же зло нєма свою моц. И кед чежки часи, насправди чежко остац добри. Алє думам же исц процив себе и нє зробиц тото цо добре за тебе, за чловека коло тебе, за шицких котрим твоя помоц потребна у даких чежких хвилькох. Думам, кед чловек то зроби вше, зроби го и у такей хвильки. Наталія Канюх, лауреатка Міжнародної премії імені Олександра Духновича за 2011 рік, поетеса із Нового Сада, Сербія, котра ги на сповіді перед Всевишнім веде свої спомини про прожитый день. Її дуже хвилює судьба каждого стрічного челядника. Вона близько сприймає біль каждої втраты, а їх за жизнь было немало. Каждый рано поетеса встає і просить у Всевишнього мудрости прожити день грядущий так, абы примножити добро, набрати ся мудрости од стрічних, наділити їх своєю добротов і любовю. Нє можем повесц же пишем лєгко. Треба ми вше часу, муши ше случиц цошка же бим почувствовала якишик нукашнї свой протест, повесц дацо цо сом потераз нє чула од других же поведол, кед ше му дацо случело або дацо видзол. Я теди мам потребу тото розяшнїц себе и вец почнєм писац, и вец почнєм класц на папер. Алє то нє конєчна верзия, я вец роздумуєм о тим, вец охабим набок, вец, так же моя єдна писня углавним ма вецей фази. Ма гевту першу основну, кед виберем тему, кед знам о чим бешедуєм, алє углавним потирва, зато же думам же на перши попатрунок кажда ствар або заблїшнє, або ше од нєй злєкнєце. А кед роздумаце, увидзице же у ствари у шицким тим, як и у цалим тим ту околним швеце, єст єдна велька краса. И од початку, як сом мала потребу перши раз таке зробиц, тото таке чувство и таки способ твореня при мнє присутни. Думки о котрих бешедуєм вше ме ситше кармели як полни стол. Правда, анї з нїма нє була сом вше до конца сита, бо знам бешедовац лєм о тим цо дожиєм, алє було их надосц же бим нє почувствовала даяки превельки глад. Та прето нїч, наисце нїч, нє дава ми за право же бим зоз презреньом або звисока судзела тому свойому вибору, на котрого сом цала зачерена. Бо гоч дзекеди нєзатримовно рушам ґу спокуси забераня места за столом цо припада мнє, пре страх же ми останю лєм тварди грушки цо други одбили. Думам же приємнєйше, як на путованю, вжац сендвич и шеднуц до даякей нїґда мегко дожитей трави. Наталія Канюх родила ся в септембри, коли наливають ся соком яблуньки і розносять аромат по садах ранні достиглі груші. Она зачудована красов природы, іменно в ній черпать свіжі поетичні образы, абы їх осмыслити і преподнести світови. Барз любим природу. Насправди барз любим и любим дакус баржей, мушим повесц, дакус вецей любим рошлїни. Нє знам прецо, пре якушик свою цихосц и мир, а присутносц вичну, так повесц. Кед тераз попатрим, поведзме, на тото ту древо, старе, вельке, вероятно и гром до нього кельо раз вдерел, задумайце кельо воно ма роки. але ше бори и цихоє, и жиє, и диха, и нам дава можлївосци же би и ми дихали. То ме так фасцинує. Насправди любим рошлїни. И любим природу, и значи ми, и змирює ме, и любим буц у нєй. И то вше так було. И кед сом була дзеци, и кед сом була старша, а тераз поготово. Кед зме ше вельо познєйше знова стретли, читала сом свойо роки на тварох цо сом их препознавала, алє велї без мена. Знала сом лєм же були барз млади вєдно зо мну и же су вецей то нє. З очми залятима з влагу и мутну пару, заш лєм сом витримала, гоч сом у ствари у тей хвильки нє знала як далєй прилапйовац тото цо є таке присутне, кед уж похопюєм же то нє можем пременїц. Дакеди и давно, и нє так давно, преходзели ми днї и днї, ноци у одкриваню малих ружох на дзивих черякох, котри, нажаль, швидко прежили першу яр. Видзим их и тераз на пар крочаї од себе, у цудзих оградзених заградох, до котрих тераз чежко войсц. Безсумнїво, случайно почал падац диждж. Лєм най пада. Останє швижосц за осамене позне врацанє. Я думам же без искуства, нукашнього даякого искуства, нє лєм по даяким инстинкту и так, и так, же шицко то помишане, же єдно без другого нє идзе. Же поруша даяки инстинкт и даяке чувство, алє при мнє, я толкуєм лєм себе. При мнє вец єдна надбудова то одгук того чувства у мнє, односно роздумованє о тим цо ми ше случело и цо то значи. И я ше так справуєм. Тераз дахто ме розуми або нє розуми, бо поезия углавним и писанє стихох нє любя толкованє. И ридко хто ше и зна ґу тому даяк так поставиц же другим, хтори то нє чувствую, даремно толковац и даремно гуториц. У ствари, у основи того шицкого чувство. А зоз чувствами, як ирационалним дачим, чежко рационализовац. Я кущик пробуєм. То така якашик, ето, моя улога у тим таким же любела бим тото цо ме заболї, запече, чому ше барз зрадуєм, сцела бим го дакус змириц, дакус бим го охабиц у реалносци. Час и вічность. Што они значать про Наталію Канюх? Може, жизнь челядника то лем помах руки вічности, раз и вже прожито удведеноє життя на сій красній земли, де Господь так досконало и красно сотворив кажду травичку, чічечку, каждый листочок. А што може зробити челядник по сравненію из Всевишнім? Думав, же лем маленьку дольку тої краси, котра го окружає, и то кідь убере собі правильный путь у жизни. Єдноставно, а барз приємно и мило виражує свойо думанє о одношеню медзи нами. Дзвигаюци ше як пребудзени гад з клупка, перше з главу, вец зоз целом, застановююци на висини на котрей слова далєко под собу охабели жемни циль бешеди, я го слухам, як и вше, з новим интересованьом, цо ми то ище сце повесц тото випирснуте здогадованє, а по глави почина ми шемотац. Чи зошмем до конца рушиц з нїм? Шепта ми блїзко и сладко и твори якешик векше порозуменє медзи нами, цошка цо престава буц його, поставаюци и мойо, або аж лєм мойо. У ствари, даяки нєрозришени питаня або унїманя анї нєт медзи нами. Аж лєм вичерпує ме таке мойо положенє, як широке, безоке нєбо заварте зоз шивим видокругом, як нємирна годзина цо нєпреривно дурка, як видзенє цо ми сцека, нє водзаци нїґдзе далєй, а моцно вяжуци за себе. Знємирює ме чувство же сом лєм як брамушка, як ящурка без моци реґенерациї, створ у фалацику простору цо є достаточни за стац, дихац у одношеню на нєго. И же нїхто нє нагадує яка то нєправедна борба у ствари медзи нами, тото нїжне притульованє ґу уху. Бо кажди приходзи своїм простором, сам зоз своїма видзенями, схилєни. И док ше уж починам тресц од нємоци, од того його горкого, нєзгореного шлїду цо остава у мнє як ище єден нєзвладани смуток медзи нами, док ше нагло гушнєм до нєбешедованя, давам му препознатлїви знак согласносци, помали ше скруцуєм до клупка. Цепла шветлосц на черепох и трави, як виривок даякей сказки, лїковите зачудованє, нєдостаточна причина за вименку слики и простору. Нова блїзкосц створена медзи нами и мости за назад вецей нєт. А знам же гармония медзи людзми барз важна, може буц найважнєйша од шицкого, бо вона приноши тото цо шицки вше жадаме, же би було добре, же би було мир, же би зме напредовали, же би зме ше любели. Але нє таки сом зато идеалиста же верим же то може буц. Я нє знам прецо, але вше даяки зраженя, даяки нарушованя такей даякей гармониї и ровноваги у природи заш лєм цошка чловека дриляю напредок. Цошка ше ту случує же вец тото му дава моци у тей борби процив нєдоброго видзиц же цо и як далєй, бо вше ше после даяких вельких зраженьох якишик пременки случовали. И при людзох, и у историї, и насправди, ето, можем знова повториц же то таку даяку идеалну гармонию, же то, думам же нїґда нє постигнєме. Диялоґ док ноц ище нє почала тирвац узводзе и на лїсцу. Запатрена до напряму щезованя шветла, чувствуюци шицку нїжносц розмегчаних циньох у згуснуто видлївей молги вчасней ноци, дошлєбодзуєм велькодушно шицким билодньовим стваром преходзку за одих и заєднїцки ноцни мир. На нєодредзени шпляхи у тей нїжносци ми зда, бо вона хмари вше нови и нови. И баржей ме провадза, як цо з моїм крочайом иду, заоставаю, хрибет ми чуваю, а я им чувствуєм дотхнуце по очох и дух у ухох. Тераз зме знова блїзки, гоч то медзи нами и иншак зна буц, гуторим. Кед жадам остац при вас билодньових, кед знам цо жадам, знам цо ми дава ваш швет. Кед жадам знац чи можем жиц з тим цо знам, и лєм з тим, и лєм з вами, нє знам кельо ми ше треба бац же ме шицко то пребарз далєко одведзе. Кед занєшена з тим вельким диханьом швета коло себе, у хвильки нє обачим, а годни сце ме под пазуху влапиц, звигнуц, як бабку преврациц до нєпознатей води руциц. Прихильна цихосци и остатнїм фарбом у воздуху, од страху цо стиска у гарлї за далєй слова нємам, анї можем швидше рушиц, сцекнуц, скриц ше до трави и на тельо швижого лїсца. Видзим вам ошмих за хрибтом, нїби нє треба ше бац, нїч з того нє будзе. И так зме вше були нєдовирлїви словом, я тиж ище нєдовирлївша себе. Давно знам за тоту спреводзку. Познаме ше, познаме. Барз добре знаце задумац конєц за кажду мою думку. Щезую шветли риси пред нами, анї драгу вецей нє видно. И шицко то знова страцени и знова пренайдзени час. Стигли зме по нашу стару, чежку ровновагу. Кед зоз своїм розумом патрим на други швет и шицко коло мнє, хторе насправди нє можем повесц же є безкрайне, наш швет нє на тельо безкрайни, але заш лєм є за нас таких, як и ми, вельки, Я видзим же єст вельо розлични ствари, же єст вельо розличних людзох и кед сцем дацо повесц дакому хтори нє лєм Русин, алє є и дацо друге, и Мадяр є, и Француз є, и зоз нє знам хторого конца швета, я мушим думац же вон чловек. Же є на першим месце чловек и зато тота прикмета мнє за тераз и потераз нїґда нє була на першим месце. Вона найглїбше у мнє, алє нє на першим месце є теди кед творим. Зато же думам и же сцем же би ме порозумел кажде. Кельо може. Нїхто нє треба же би ше ганьбил свойого походзеня. Кажде походзенє исто вредзи, и походзенє єдного Француза, и походзенє єдного Анґлийца, як и цо мойо походзенє. Мойо родичи и моя баба и мой дїдо цо поведли же сом Рускиня. То ми гуторели и мойо родичи. И їх родичи гуторели и мнє, и своїм дзецом. И ми ше нїґда того нє ганьбели. Було чежки хвильки, кед може чловек повесц же нє тото сом, алє нє знам же цо вец друге може буц. И ми тото цо зме, сцела бим повесц же то нє наша заслуга. Нє створели зме, нє робели ми сами на тим. То тото цо нам дате. И уж кед нам є дате, я думам же то велька ствар похопиц кельо то чловекови значи. Не раз думає Наталія Канюх, же наші діяння на земли то лем дашто писаноє по воді. И раз напливе ґалба и змиє то вшытко по плині прозрачної води. То было бы добре, абы она ся не закаламутила, а дальше пливла спокійно, приносячи у світ животворящу енергію добра и любви.